Para sa anak ko? Para sa sarili ko. Hayaan natin yung forever na sinasabi mo. Matry nga. I love you, Roxanne Cristobal. I love you, Ate Lubos. I love you daw, sabi ni Mami. Narinig mo yun? Na I love you ako. I love you daw, sabi ni Mami na I love you tayo. Narinig mo yun? I love you po! I love you, I love you. I love you. I love you. I love you.